Tuni lha hin Pathen thuseina ina nei diu ahin. Tuni lha a thupi a ihin sei diu chu gal nei jing ihiuvin, chuteng le center a demand nei ihiuvin. I gal ijo uva, i demand u imu theina ding uva poimo mama kingailutna le kipumkhatna ti thupi manga tuni lha Pathen thu ina sei diu ahi. Masan Johan bung 13, chang 34na. Chang 34. Johan bung 13 chang 34. Keiman nangho thupeh thah kapeh nahiuve. Nangho khat le khat nakingailut to cheh un. Keiman nangho kangailut bang hin, nangho jong khat le khat kingailu uvin. Nangho lah a nakingailut to cheh uva nahiuva le, nangho chu keima seijui nahiu. Hichea chun mi jousen ahin het ding u ahi. Johan bung 17, chang 11 a. Chule keima vannoi hi ka um lou ding ahitai. Amaho hi vannoi a um nalai uve. Chule keima nahenga hung ding kahitai, ka Pa theng eiteni pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingun, nangman amaho hi hongin. Pakai in athu isim u ichan chet uva din phatthei eiboh peh tahen. Tumasang lam jong chun hiche thu hi kana seitan. Mipi ikipumkhat lou uva, ipankhom lou u le, melma jong ijo lou ding u, i demand u jong imu lou ding u ahi. I demand u imu uva, gal ijo theina ding uva chu kipumkhat ngai ahi. Hiche ikipumkhatna ding uva chu koima akai ding ham, koima alah ding ham, ti ho jong ina sei uvin na. Koi ham mala ding, koi ham makai ding. MLA ho ham, ahilouleh CSO ho ham, ahilouleh KSO ho ham, ahilouleh koi ho ham, AZC ho ham, ahipoi sopi u le naote. Houbung lamkai ho, pastor, evangelist, houbung upa ho hi kana tin. Hiche ho chun amaho houbung chet chu ipankhom uva ikipumkhat theina diuvin, amaho houbung, amaho denomination a houbung mite chu ipankhom diu ahi, ikipumkhat diu ahi, tiu henlang, inpuikhom u henlang, houbung lamkai, pastor, evangelist, houbung upa hon, mipi chu hin mapui u henlang. Hile toh tah a amaho nung chu ijui diu ahi. KBC Pastor Houbung Upa Evangelist ho, ECA Houbung Pastor Chairman, Houbung Upa Evangelist ho, Houbung tina EBC a hihen lang, MPCS a hihen lang, EOC a hihen lang, UPC a hihen lang, ahilouleh Presbyterian PCI hihen lang, hoilai lai hijongle lamkai jouse chun, ahoubung mi jouse chu hin thumop u hen lang, hin puikhom u hen lang. Rally ding iti jongle, hou lamkai hon ma hin pui u hen lang. Sit and protest ding iti jongle, houbung lamkai hon ma hin pui le, ahoubung chet chun kijui ding hi chu la. Chuteng le, i Bible a imu gol a, imu bangin, Pakai vana akal ding konin, Pa henga ataona ahi. Keima leiset a um talou ding kahin, amaho vang um ding ahiuve. Hijeh chun kapa thengtah eini pumkhat ihi bangin, amaho jong pumkhat ahi theina dingun, ati a Pa koma tao chu la. Ibola ikipumkhat theilou u, ibola ipankhom theilou u, sopi u le naote. Pankhom hatna, pankhom lolhinna ahi ti la ihe chet uvin. Ichang chang uva koima gal jou ding akium poi. I demand u jong ichang chang a mu ding koima akium poi. Hijeh chun ipi iki engset tou ham? Mani kivaihomna del ihiuvin. Separate del ihiuvin. Hichu imu teng le eimau, eimau atum tum in gam jong kihom na ve tauhen. A area, a area jong kihom ta ve tauhen kho poi. Tua gam kimu nailou, kidel nailou va, ipankhom theilou va, idinkhom theilou le chun hoilang gam, hoilang gal ijo diu? Pakai in thupeh poimo mama. Nangho tu thupeh thah kapeh nahiuve. Keiman nangho kangailut bangin nangho jong khat le khat kingailut to chet uvin. Nakingailut to chet uva ahile miten kanungjui nahiuve ti, hiche chun hin heuvinte, ati ahi. Pathen thu louva gal jona ding aumpoi. Pakai louva gal jona ding aumpoi, sopi u le naote. Nasatah in kum 3 lang ahung che tan. Ahinla, i demand u hita jongle, i melmau hita jongle, jo jong inei pouvin, mu jong inei pouvin, hita i um u hi. Tunin athah in kingaito hite. Thunei nom ihiu jongle, makai nom ihiu jongle, gam chu deldoh phot phot u hitin. I pankhom lou uva, i kipumkhat lou u le, gam muna ding aumpoi, gal jona ding aumpoi. Gam chu deldoh phot phot u hitin, chuteng le eima area area, Paite ho jong, ahilou le Zomi ho jong, Zomi area um ahila. Kuki jong Kuki area um a, Vaiphei jong Vaiphei area um a. Simte, Gangte, Zo, ahilou le Hmar ho jong area um chen ahila. Area kihom u hitin, che sunga chun, koi ham a thunei ding, koi ham a makai ding, cha chu i kilhen diu chu la. Tua amakai ding ahilou le thunei ding ti chu le agam umlou hel a chu iti hi diu ham? Hichu nasatah a i ngaito thah u poimo mama ahi sopite. Chuteng le kingailutna hi apoimo mama jingin, i kingailut louva, i kilungset lou u le, nupan, inkon, ucha jong, insah inlhang jong, khosung jong, houbung sung jong, i kilungset louva ahile, ima lolhinna aumpoi. Hijeh a chun Pakai in eingailutna, Pakai in eilungsetna jong iheuvin. Mi chonse mangthah ding themlou chang, Pathen melma ihi laitah uva, Pathen in eingailutna, eilungsetna, alaltouna, alallukhuh, aloupina, Pathenna hin dalhah a, hin kisutlhah a, nang le kei jeh in, nang le kei damna dingin, nang le kei huhhinga i umna dingin, nang le kei i kipana ding, i lhamonna ding, i lunglhaina ding, nop i sahna ding, i hausatna dingin, aman genthei hahsatna nasatah a hung thoh e ti jong imu chu la. Pakai in eingailutna ahelou jong imu lou u chu la. Eiho a dinga athohna, voh a umna, chilset khum a um, beh a umna te, Isai lekhabu chun, ama chu nochep in aumin, amel a jong deiumna ding mong mong aumpoi. Ihi vei inatna jouseu apomang tai. Ama kivohna, kijepna, maha ho a chun nangho suhdam nahi tauve. Pakai eingailutna ihetchen ahile, hiche banga chu eihon jong mi ingailut diu chu la. Koi jong ngailutna nei chu Pathen a peng ahi. Koi jong ngailutna neilou chu Pathen ahepoi. Pathen chu ngailutna ahi ngalin, ati chu la. Hiche jeh a chu sopi u le naote, i pankhom lou uva, i kipumkhat lou uva, i kingailut lou le chun ipi gam mumal a lah a chu i manthai diu ahi. Hijeh a chun tuni hunin athah tah mai in ngaito hite. Ana mama jengin ahi. Ipu ipau khanga kipatna Pathen in thinglhang gam nom mama, gam len mama eina peuvin. Thingjung lou, thingna lou a man thei ding tamtah umin. Leinoiya thao hile gou manpha tamtah aumin. Eiho kivaihopna a, eiho thuneina a, ichen uva, aga ho ineh ding u chu Pathen in adei in. Hiche dinga chun Pathen in phat sotpi a kipat in eina kou tan. Ahinla Pathen kouna ihepouvin, Pathen aw ihepouvin, hijeh chun, tuchana hi igam Pathen in ipu ipau khanga kipatna ana peh chu, tuchana eiho kivaihopna, atuma kivaihopna kimu lou, mi thunoiya kiuma, ichan ding bang jong kichang lou, government a kona fund ho ahung lut ding banga jong hung lut thei louva i um u hi, i kingailut lou jeh u, i kipumkhat lou jeh u ahi. Hiche chu Pathen in kho asan, phat sotpi a kipat in eina kou tan. 1997 a ei thinglhang mi le ei thinglhang mi kihetkhelna jeh in, ina kidou un. Meithai naochaga tamtah i um uvin. Hiche jou chun 3 Bill hung pot in, mun khat khat thinglhang gam, i gam ho forest reserve ahi tin, JCB mangin i in i lou ho eisuhchet peh uvin, i kiphin uvin, martyr in mi ko i thi uvin, i cha i nao deium lailai mi ko i chan uvin. Ahinla Pathen eikouna kingaitona jong i nei deh pouve. Ahile chu jou chu mipi hung pot kit ta. COVID-19 hung pot in, coronavirus. I nopnopna a jong kivah thei lou, i deideina a jong kivah thei lou. Ahilouleh i pastor ham, i insung mi ham COVID a athi jongle, kitoupi thei lou, kijanhapi thei lou, kilengkhompi thei lou. Tua kiche a, agalna sum i peh le hijeng. Tichun hahsatah in i um uvin. Ahin coronavirus lah a kona eihuhhing thei, ahilouleh natna a kona, thina a kona eihuhhing thei i Pakai u, i Pathen u, i hounau, i maicham u, lhagao lang ankong i luinau, Pathen i vahchoina mun u chu chabi i khai tauve. Kot i kam tauve. Houin kot. Koi i lau jeh u ham? Koi i kichat jeh u ham? Coronavirus ham, police ham, sepai ham? Pathen a dingin ana mama jengin ahi. Lei le van le asunga thil jouse sempa, Pakaite Pakai, Pathente Pathen, leng ho leng, lei le vana thuneipa sanga kichat jo, ahilouleh ngainat jo iti dem, ahilouleh ama ngainepna i nei uvin, ama i hounau, i behnau, i maicham u, ama koma i taonau, lhagao ankong i luinau chu chabi i khai u. Pathen in na asa mama jengin, biren mangin i hin kou kit tauve. Kingailu theilou, kipumkhat theilou na. I kipumkhatna ding le i kingailutna ding biren ahin mangchan. Nasatah in Imphal tola cheng ho jouse deldoh in i um uvin, i in i lou, i nei i lam akihal in akichom uvin, atha thei thei athat uvin, arep thei thei arep uvin, i ngong ho eikitanpeh in, ahilouleh ambulance sunga ahingsan in nuchan doctor a che ding ho eihal lum uvin, ahilouleh i tahsau athisa ho jong eikichen bong in, ahilouleh i chanu teu jong keuseh in khopi sunga akikai in, akisusen. Athang adol in eibol uvin. I muchang lailai mipa, i sopite eithapeh uvin. I mu lailai un i chanuteu eireppeh uvin. Hiche chun lungthim u anan na, i hung pangkhom tauve. I hung kingailu tauve, nang che chu kei che chu ti umlouvin, nasatah in i pangkhom uvin ahile, nasatah in Pathen in jong ima eipuipeh in. Hitichun nasatah in ma jong ison mama jeng uvin, Pathen loupina, kisuknu lam ham, khameng lok lam ham a chun jong nasatah in amaho, eiho umna lam chu mei ajing in, amaho umna lam chu avah in, ti bangin na, ahilouleh vantil jong amu uvin, kap la kap kha thei pouvin, hitabang chun Pathen in ei umpi na toh nasatah in ahung kilang in ahi. Ahileh PR ahung um in, kithana kimatna chu ahung bei tan. Ahileh eiho jong i ngai ngai tabang in i hung khosa kit tauvin. Alang langa i seisetu ding, ahilouleh i kaltu dingin i hung um uvin. Pangkhom theilou, kipumkhat theilou. Kei chi chu, nang chi chu, i hung um kit tan. Ahileh tun ipi hung um kit ta leh, eiho sung mama mi mangin i lungthim natna ding, i lungthim sukha dingin Pathen in eikou kit tauve. Hichan geiya jong i kihetdoh lou uva, hichan geiya jong kipumkhat theilou uva, hichan geiya jong kingailu theilou uva i um uleh i chunga ipi hung lhung dem na. Tuchung popular government semna ding le cha jao louna dingin nasatah in lungthu i ti teu hon jong meeting ho anei uvin, Delhi a jong akihou uvin, nasatah in popular government dodal dingin pang uvin. Ahinla, i sung u, i suhtoh lou lai jeh uva chun, Pathen in i lungthim u natna ding tah in eikou kit tauvin, i kihetdohna ding uvin, i kingaitodohna ding uvin Pathen in Nemcha, LM Khaute, chuteng le Ngursanglur, Sanate, mipi deilou, society deilou dan tah in ahung um in, i melmate, eithatte, eisugentheite, eisumangte, eimusitte toh government ahin semkhom un, portfolio, CM hina ho, Dy CM hina ho ahung kilah uvin. Mipi ho lungchang u anai na. Tun jong rally i bol un, sit and protest i bol un, nasatah in mipi i gentheinau, i hahsatnau athona um ding ahitai tin, i gam eijohdoh uve tin i thang atom un, nasatah in kiphin uve. Ahi sopi u le naote, tubeh hin na, Pathen in amaho chu mangcha a, i sung u, i kah u asemphat nom jeh a chu hitobang thil chu hung um ahi tin lau hitin na. Hitin lau hitin, eihon kisemthahna, kipumkhatna le kingailutna nei leu hen, sopite, aman atam atam ding ahi. Nemcha jong chu anop le apan le pang tante, LM Khaute jong, Ngursanglur jong, apan u le pang tauvinte. Boi jong boycott u chu la. Office a kai thei thei nan kikai ta ve ta. Hichu eihon thangtomna le kisemthahna le kingaitonan mangchau hitin. Pathen in eikou nau ahi. Pathen in eisemphat nom jeh uva, Pathen in eilungset jeh uva hitabang thil um ahi. Hichu ahilouleh ilungthim u suna ding. Hitabanga ithoh nau, igenthei nau chule kihaimil jou ta, kipona talou. Ahi jeh a chu ipohnat ding u, ilungthim natna ding thil hung um ahi. Hijeh chun sopi u le naote, hiche jeh chun ilong u jong chan khau hitin, ahilouleh ithisan u jong long khante, ti hi kichat um mama jeng ahi. Hijeh chun chea kona chun kisemthahna, Pathen lam naina, Pathen thupeh le Pathen dei bangin pangkhom tau hite, kipumkhat tau hite, kingailu tau hite, ti hi tujan hun kasei nom mama jeng in ahi. Ithoh nau, igenthei nau, asang val kasang. Hetmil thei ding ahipoi sopite. Hitabang tah a min eibol ta a. Eiho thinglhang mi Christian te ihiuva. Ipi ingaichat uva, ipi ideichat uva, pangkhom theilou ihiu ham? Kipumkhat theilou ihiu ham? Tuni hin kingaito phau hite. Houbung te jong na, ibola denomination chom chom a i um ham? Thunei i nop jeh u hilou. Ahilouleh, nam level a jong, phung level a jong, ita i kikhen u hi. I let nom jeh u, i thunei nom jeh u hilou ham? Hijeh chun tunin i gam del u hi deldoh phot u hitin, chuteng le eiho chan ding i hom nau hite. Pangkhom tau hite, kingailu hite. Dingkhom tau hite. Ahoi min a chun, i kigopna diu, i dei penpen u, i na lheng jiun. Ahinla, ahithei ji pon. Hijeh chun ipi min hijongle gam i deldoh theina diu khat poupou chun um u hitin. Hiche gam chu del hitin u, kiphin u hitin u. I mu teng u le gam chu area area in kihom tau hite. Na, gam kimu nailouva, tabanga i kikhen u le ipi i mu diu? I melmate hi lungthim langa chalak mama, drama them mama, idea them mama ahiuvin. I lah uva i kikhenna ding u, ei suhboina ding u, eiho le eiho kinah uva i thil del u le i thil demand u i mu louna ding u policy ngen chang ei bol u ahi. Tahsan ding khatcha um poi. Hijeh chun Pathen i nei u hi bel u hitin, Pathen deidan in, keiman ka ngailut bangin nangho jong khat le khat kingailut uvin. Pathen in itobanga ei ngailut u ham? Na sopi u le naote, Pathen ei ngailut bang bang chun eiho jong kingailu hitin, Jesu le Pa pumkhat kikhen theilou ahi bangin, eiho jong kikhen thei ding ihi pouve. Eiho jong kipumkhat in pangkhom tau hite. Galte u tun jong nasatah a boina hahsatna i malang uva hin, i phut ding u hin nasa mama ahi. Pathen apan lou le eiho thahatna le, eiho thepna le, pilna le, eiho thalin i jo ding u ahipoi. Pathen jal a, Pathen thu jal a bou i jo diu ahi ti tuni lha kahin sei hen lang. Tuni lha a, i gal jona ding u le i demand, i muna diu chu kingailu hite, number nina a. kipumkhat in, kigom khom in, pang khom u hite. Tegel hi ahi poimo mama. Tegel i suhdih u le chun, josa ahi, gam jong musa ahi, kati ahi. Pathen in athu i sei u le, i sei ho, i chan chen uva dingin phatthei i boh peh tahen. Amen.